лістапада. У гэты дзень было расстраляна шмат праваслаўных вернікаў, у тым ліку святары, апошнія святары горада Гомеля, Гомельшчыны. Святарскія роды, якія служылі тут, служылі ў цэрквах на працягу стагоддзяў. Было б вельмі проста сказаць, што вось гэта дзяржава альбо гэта нейкія каты. Але насамрэч, мне здаецца, ўсё не так проста насамрэч, бо іх расстралялі людзі, канкрэтныя людзі. І можна было б вельмі прыгожа ось мець сярод сваіх продкаў толькі ахвяраў гэтых палітычных рэпрэсій, але насамрэч усё не так. Непостижимо. И каждый прав, и каждый зрячий, доброжелателен к другому. А если режет по-живому, то, как хирург, а не палач, где эта гладь и глушь пастушья. Среди каких кругов и сфер я встречу хоть один пример великодушия, когда бесчестен всякий торг, и люди жертвуют им в долг? Я слабый еще, я слеп и глух. Моих поступков подоплека пока все та же. Зуб за зуб, за око око. Сергей Никитин на стихи Ильи Эренбурга. Да разве могут дети юга, где розы блещут в декабре, где не отыщешь слова вьюга ни в памяти, ни в словаре? Да разве там, где небо синее и не слиняет хоть на час, где испокон веков поныне все то же лето тешит глаз, да разве им хоть так, хоть вкратце, хоть на минуту, хоть во сне, хоть ненароком догадаться, что значит думать о весне, что значит в мартовские стужи, когда отчаяние берет, все ждать и ждать, как неуклюже зашевелится грузный лед. Все ждать и ждать, как неуклюже зашевелится грузный лед. А мы такие зимы знали, вжились в такие холода, что даже не было печали, а только гордость и беда. И в крепкой ледяной обиде, сухой пургой ослеплены, мы видели, уже не видя, глаза зеленые весны. Мы видели, уже не видя, глаза зеленые весны. У нас еще, я надеюсь, осталась совесть. И поэтому мы решили озвучить то, что происходило у нас в Гомеле вот в эти года. Поэтому мы решили сделать это мероприятие. Это в эти годы отбывалось в городе массовые расстрелы. Просто не расстрелы, а просто убийства людей. В наглую просто убивали и закапывали в ямы. Это нужно не мертвым, это нужно живым. Чтобы и снизить риск повторения всех этих дел, мы должны об этом говорить, и должны говорить об этом не друг другу, а говорить людям по этому поводу. И просто не дать им опять закатать рукава. Здесь всегда по квадрату в ожидании полки, от синода к сенату, как 4 строки. Здесь над винной стойкой, над пожаром зари, наколдовано столько, набормотано столько, набормотано столько, наколдовано столько, что поди, повтори. Все земные печали были в этом краю, вот и платим Молчание за причастность свою. Мальчишки были безумцы, прапоры, корнеты, мальчишки были безумны, к чему им мои советы? Лечиться бы им, лечиться, на кислые б ездить воды, они ж по ночам отчизна, тираны, заря свободы. Полковник я, а не прапор, я в битвах сражался стойко, и весь их щенячий табор мне мнился игрой, и только я восклицал: «Тираны», и я прославлял свободу под пламенные тирады. Мы пили вино, как воду, и в то роковое утро отнюдь не угрозой чести казалось куда как мудро себя объявить в отъезде. Зачем же потом случилось, что меркнет копейкой ржавой всей славы моей лучинность пред солнечной ихней славой? Болят к непогоде раны, уныло проходят годы, но я же кричал: «Тираны», и славил зарю свободы. Повторяется шепот, повторяем следы. Никого еще опыт не спасал от беды. И доколе, и не здесь, а везде будут Клотовы кони подчиняться везде. И все так же не проще век наш пробует нас. Сможешь выйти на площадь, смеешь выйти на площадь, смеешь выйти на площадь, сможешь выйти на площадь в свой назначенный час, где всегда по квадрату в ожидании полки от синода к сенату, как четыре строки. Вы слышите меня, бандерлоги? Мы слышим тебя, Кай. Со всей земли, из гнезд насиженных от Колымы до моря Черного слетались птицы на болото. Вороньиха на крыльце, в доме спит зверь, в доме ждет ангел, в доме далеко до утра. Вороньиха на крыльце, она по ту сторону окна, и я бы открыл ей, если бы я знал, где сестре. Список кораблей. Мы шли туда, где стена, туда, где должна быть стена, но там только утро и стены твоего лица. Оторвись от земли, сильный свет. Ты знаешь, что должно быть в конце. Отпои меня нежностью своей подвенечной земли. Я не вижу причин, что быть осторожным вдоль степи парадника на крыльце. Если ты хочешь, что земля станет мертвой, если ты хочешь, как я свою тебе славу, если ты хочешь, сними эту накипь с моего сердца. Оторвись от земли, северный свет. Ты знаешь, как должно быть в конце. Отпои меня нежностью своей подвенечной земли. Я не вижу причин, чтобы быть осторожным вдоль степи парадника на крыльце. И что создателями и организаторами организации были прибывший в город Гомель на должность епископа реэмигрант из Германии, близкий друг митрополита Петра Крутицкого Тихон Шарапов, это третий гомельский епископ, настоятель Гомельского городского собора, отец Александр Сказал, крайне правый член Московского поместного собора, это он голосовал супраць аднаўлення патрыаршества, і ён быў у складзе епархіяльнай камісіі, якая дамагалася, каб прыхаджанам надалі як мага болей правоў. Ён быў вось тут у гэтай крайне правый член поместного собора, да. Член Гомельской городской думы и председатель Гомельского союза православных общин Центрального совета церквей Зыков Александр. З ушанаваннем сёння сітуацыя на ўзроўні маўчання. Мы маўчым аб гэтым. Мы саромеемся казаць аб гэтым услых. У Гомелі асабліва, бо калі ёсць у Мінску Курапаты, ёсць нават у Оршы нейкія месцы, Кабыляны. У Гомелі хтосьці з палітычных дзеячоў, з апазіцыі прыходзіць ушанаваць гэтую памяць. Праваслаўныя вернікі прыходзяць памаліцца на гэтых месцах, каталікі прыходзяць на гэтых месцах памаліцца. Можа быць, і іудзеі, я не ведаю. Але можна гэтую сітуацыю апісаць як маўчанне. Мы аб гэтым маўчым. Мы саромеемся гэтых людзей, мы не прызнаем гэтых людзей, нам не цікава, хто гэтыя людзі. У мінулы год мы прыходзілі на гэтае месца і мы знайшлі магілу, раскапаную сабакамі. Косткі былі раскіданыя, сухія ўжо косткі, яны не зацікавілі гэтых сабакаў, бо яны ўжо сухія, але яны Раскапалі гэтую магілу. Таму ніякага ушанавання пакуль што ў Гомелі няма. Это Виктор Федин, это художник, поэт, музыкант, бард в Крыму, город Бахчисарай. В одном городке, я извиняюсь, в одном городке на другие похожи. Шел по улице дядька, окурком дымя. Он рассматривал грустные лица прохожих и не видел в них солнца, не видел огня. Солнце есть, мыслит дядька, а радости нету. Звезды есть, рассуждает, а нету любви. И идет, удивляясь, по белому свету. Все, что нужно для счастья, таская в груди. Сторона наша мрачная кажется, темный лес, буреломы да сычи, а бродить здесь не каждый отважится, а заберем так штаны не мочи. Недалеко от речки Кукуевой с немудреным заплечным узлом шел мужик из Орехова в Зуево. Одному ему видно путем. Он чинил людям крыши прогнившие, он построил над речкой мост, и цветы с виду вроде отжившие распускались перед ним в полный рост. Угощал, кто страдает без курева, похмелял родниковой водой. Шел мужик из Орехова в Зуево, сильный, добрый, веселый рекой. Он чинил бабкам с детками и редки вытаскивал, обучал говорить воробьев. И крещен водой ополаскивал, закрома наполнял до краев. Мысль одна полыхала в мозгу его, как весенний победный салют. Передать славным жителям Зуева их в Орехове любят и ждут. Он проделал дорогу немалую, лапти кружились, волдыри на ногах, вся одежда в пыли, щеки впалые, но два розовых счастья в глазах. И когда не все Протяженности пульсации без. Что-то страшно в войне света армию ищущим. Кто-то пил вечность из чашки династии Дзен, кто-то поверил в рекламу асфальта и мыла. Каждый плевал на дорожные знаки внутри и пускал пыль в глаза. Многие удивлялись стабильности цен, но всегда давали все, сколько было, и никто не спросил о билете назад. Безумству храбрый, безумству сильный, поем мы песни. Но мы бессильны сопротивляться слабости собственной строки. Самоповторы, самообманы, нивы печальные. Утро туманные и в стремлении поймать себя рвем силки. Боже, какое же право имели они в твои облачаясь одежды, смеясь и ликуя кричать, что любовь — это Бог, и в любви каждый прав, души ноги укрыв меж клопками ладоней, клиник и тюрем, затворами между, пепел из наших сердец выгребая, себя ничего не вобрав. Безумству храбрый, безумству сильный, поем мы песни. Но мы бессильны сопротивляться слабости собственной строки. Самоповторы, самообманы, и вы печальны. Утро туманные, и в стремлении поймать себя рвем силки. Вот. Нету покаяния. Откройте архивы, чтобы люди пришли посмотреть, покайтесь, да, так было. В конце концов, не вы же расстреливали, не вы давали приказ, ушло пару поколений с того времени. Все это умалчивается. Причем, как бы вот эти захоронения наклистали, хотят спихнуть, что все это сделали фашисты. Правильно, Андрей? Типа такой. Вот, такая вот история. То есть это не мы, еще мы отнекиваемся. Понимаете, в чем вся фишка? Заговор молчания. И в ступе метла, так закрой свои уши, завяжи глаза, чтоб не видеть и не слышать неудобного Христа. Жизнь, битву превратили в Лас-Вегас, за Христа убиенных в архаичный этнос. Психушки закон Христа ради юродства, чечевичной похлебкой побрали первородство. Кто запрещает говорить нам о главном? Кто готов смотреть глазами в глаза? Не в храме молиться, клубиться в гламуре смрадном. Трепа пустые, наполняя сердце. Не рой Наступит час, и нашим небом задышат не чети за какой-то косяк. От пяти стартуют дети, нам дуют в уши мажоре ми. С руки скормленные властью рапортуют СМИ. Враг без маски выходит в мир. Жизнь — это джунгли, шипит телевир. Щенячьим восторгом, не радостью живем. Смерть — это с кем-то там, а мы не умрем. Кто запрещает говорить нам о главном? Кто готов смотреть глазами в глаза? Не в храме молиться, глумиться в гламуре смрадном. Древо пустым, наполняя сердца. Не строй иллюзий, что гонения где-то там за горой, сырой землей еще дышат 37-й. Модные планы у вчерашних палачей, ювенальная гидра взрастит стукачей. Если молчать и не бороться на себя, примеряя лица скорбные, имя нам тараканы задвечные, звать нас мыши серокорбые. Нам ли молчать и не бороться, жить лживой жизнью, не замечать чужую боль? Сам Вавилона дай только волю, они зашторят и солнце. Собачья свора, осильный рой. Кто запрещает говорить нам о главном? Кто готов смотреть глазами в глаза? Не в храме молиться, глумиться в гламуре смрадном. Трёпа пустым, отравляя сердца. Спасибо. Наступит ли завтра, вообще непонятно. А вот мы живем сейчас, этот концерт, вот мы сидим, общаемся, вот это здесь сейчас. Начала века видно до конца времен, коли крест ляжет в сердце человека, на подошве земля огнем. Звезд ворчат неподгубный свидетель небес, где лай собак глушит волчий бой. На костях страстотерпца пылающий лес, словно свечи за упокой. Так повелось на Белой Руси, плаху чисто метут, заметая следы мракобесов ям леса. Думали на дно ножи, но рапортует не вся пресса, бледословит не все СМИ. Иноки крест возвели на Голгофе, по фэншую землеройки роют норы на крови. Все как всегда, в мелкогорсти земли, шепчут свиньи, святыни рвут псы. Мы вельмі мала ведаем аб тым, што рабілася у тыя цяжкія 20, 30, 40 і 50 годы. Мала ведаем імён той слой культуры, які працаваў на тое, каб і наша беларуская культура, традыцыя жыла. Вось таму я ўдзельнічаю ў такіх праектах і зрабіў песню, сёння яе прэзентую, якая для мяне як рэквіем тым людзям. І не слухай ты песни жалобные, что люд, собравшись, пеет. Спи, отпочинь от життя, от життя беспросветного болей не треба стогнать. Слезы девочья, слезы хорошие, и отцвет.